Di dalam nama Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus serta Roh Kudus, Pencipta langit dan bumi. Amin. Bersorak-sorailah dan bersukarialah, hai putri Sion, sebab sesungguhnya Aku datang dan diam di tengah-tengahmu. Demikian firman Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya Tuhan Allah Bapa Surgawi, tiada yang seperti Engkau. Kami hendak memuji dan memuliakan nama-Mu di dalam persekutuan ibadah ini. Kami berterima kasih serta bersyukur karena Engkau telah mengutus Anak-Mu Yesus Kristus datang ke dunia ini, hidup bersama kami. Penuhilah hati kami oleh Roh Kudus, supaya firman-Mu menjadi kehidupan kami, dan kami hidup sesuai dengan kehendak-Mu. Sadarkanlah kami supaya tetap berjaga dan waspada dalam menantikan kedatangan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Walaupun bumi ini berguncang dan kekayaanmu lenyap, penderitaan datang menghadap kita, tapi Allah yang kita sembah adalah Allah yang tetap, Yesus Tuhan. Kita naikkan pujian, Kau tetap Allah. Segala yang ada, dulu, sekarang, sampai selamanya. Hanya Engkau, Tuhan. Tak terselami pikiranku, tak terukur panjang setiamu. Dulu, sekarang, sampai selamanya. Hanya Engkau, Tuhan. Ku sembah Engkau, Yesus. Hanya Engkau, Allah di hidupku. Tiada yang lain, hanya Kau, hanya Engkau, Tuhan, selamanya Kau tetap Allah, walau dunia semua bergoncang. Tak tergoyahkan, Kau tetap Allah. Mari jemaat Tuhan, kita naikkan pujian yang lebih sungguh lagi. Jemaat Tuhan, kami undang untuk bangkit berdiri. Betapa dahsyat Engkau Tuhan, Pencipta segala yang ada, dulu, sekarang, sampai selamanya. Hanya Engkau Tuhan, tak terselami pikiranku, tak terukur panjang setiamu, dulu, sekarang, sampai selamanya. Hanya Engkau Tuhan, kami sembah Kau. Hanya Engkau Allah di hidupku. Tiada yang lain, hanya Engkau, hanya Engkau Tuhan, selamanya Kau tetap Allah, walau dunia semua bergoncang. Tak tergoyahkan, Kau tetap Allah. Kepada Allah yang tetap, kepada Dia yang terus setia mengasihi kita, kita datang berdoa, mengaku, dan memohon keampunan dosa kita. Ya Tuhan Allah yang Maha Kudus, sungguh besar kasih-Mu yang telah memanggil kami keluar dari kegelapan kepada terang yang ajaib untuk menjadi umat pilihan, imamat yang rajani, bangsa yang kudus bagi-Mu. Akan tetapi hidup kami sering tercemar karena tingkah laku yang tidak sesuai dengan kehendak-Mu. Kami sering tidak menyadari bahwa perbuatan serta perkataan kami merusak persekutuan jemaat-Mu. Engkau telah memanggil kami menjadi saksi-Mu untuk memberitakan firman-Mu. Namun yang kami saksikan dan beritakan adalah perbuatan manusia. Demi harga diri dan nama baik kami sendiri, kami sering membalas kebaikan dengan kejahatan. Kini kami datang bersujud di hadapan-Mu memohon belas kasihan. Ampunilah dosa dan kesalahan kami. Sinarilah kami dengan kasih-Mu, agar hidup kami memancarkan cahaya kemuliaan-Mu. Kiranya Roh Kudus menjadi pemimpin dalam kehidupan kami, supaya kami mampu bertindak serta berperilaku benar di hadapan-Mu. Berilah hikmat bagi kami dalam memahami kasih karunia-Mu, agar kami tetap hidup di dalamnya. Kami panjatkan doa permohonan ini hanya di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Dengarkanlah firman Allah, janji tentang keampunan dosa. Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuat-Nya menjadi dosa karena kita, supaya dalam Dia kita dibenarkan oleh Allah. Di dalam kasih Allah, dosa kita telah diampuni. Oleh karena itu, nyatakanlah tanda-tanda hidup baru dalam kehidupan kita. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Yesus Tuhan yang kita sambut telah melayakkan kita, dan oleh perkenanan-Nya dosa kita telah dihapuskan. Sungguh tiada terukur kasih dan kebaikan Tuhan. Kita naikkan pujian, Tiada Terukur Kasih-Mu Tuhan. Tiada terukur besar kasih setia-Mu, Tuhan. Panjang dan lebarnya melebihi lautan. Jauh tinggi mengatasi langit, dalamnya tak dapat kuselami. Kasih setia-Mu besar selamanya. Kasih setia-Mu besar selamanya. Hatiku bersyukur, jiwaku memuji, mulutku pun bersorak memuji Engkau, Yesus. Ajaib perbuatan-Mu, besar anugerah-Mu, takkan berhenti ku memuji nama-Mu. Tiada terukur besar kasih setia-Mu, Tuhan. Panjang dan lebarnya melebihi lautan. Jauh tinggi mengatasi langit, dalamnya tak dapat kuselami. Kasih setia-Mu besar selamanya. Kasih setia-Mu besar selamanya. Musik memuji Tuhan. Mari jemaat Tuhan, kita bersyukur atas kebaikan Tuhan tiada terukur. Tiada terukur besar kasih setia-Mu, Tuhan. Panjang dan lebarnya melebihi lautan. Jauh tinggi mengatasi langit, dalamnya tak dapat kuselami. Kasih setia-Mu besar selamanya. Kasih setia-Mu besar selamanya. Hatiku bersyukur, jiwaku bersuka. Hatiku bersyukur, jiwaku memuji, mulutku pun bersorak memuji Engkau, Yesus. Ajaib perbuatan-Mu, besar anugerah-Mu, besar anugerah-Mu, takkan berhenti ku memuji nama-Mu. Tiada terukur besar kasih setia-Mu, Tuhan. Panjang dan lebarnya melebihi lautan. Jauh tinggi mengatasi langit, dalamnya tak dapat kuselami. Kasih setia-Mu besar selamanya. Kita mengikrarkan pengakuan iman kita bersama-sama dengan orang percaya di segala tempat di sepanjang zaman dan masa. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Penyertaan dan rancangan Tuhan atas hidup kita sempurna adanya. Kita naikkan pujian, Arti Kehadiran-Mu. Jalan-Mu tak terselami oleh setiap hati kami. Namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah. Tiada terduga, tiada terduga kasih-Mu. Heran dan besar bagiku kehadiran-Mu, arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku. Penyertaan-Mu sempurna, rancangan-Mu penuh damai, aman dan sejahtera, walau di tengah badai. Ingin-Mu selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiran-Mu, Tuhan. Saya rindu jemaat Tuhan saja angkat pujian ini, Jalan-Mu tak terselami. Jalan-Mu tak terselami oleh setiap hati kami. Namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah. Tiada terduga, Kita akan disegarkan lagi oleh pujian pada saat ini. Kita akan mendengarkan kesaksian pujian dari lansia dan dilanjutkan nanti dari KMP. Cek sound. Cek, cek. Cek. Jemaat yang terkasih, kita bersyukur memasuki Advent yang ketiga, Advent sukacita. Dengan iman kita, kita percaya bahwa Allah yang kita percayai di dalam Yesus Kristus mengetahui seluruh hidup kita. Ketika kita berdoa, ketika kita meminta, ketika situasi apapun yang alami dalam hidup kita, Dia Tuhan yang mau mendengarkan dan mengasihi kita. Perhatikanlah bunga bakung di padang yang tidak memintal tapi memiliki warna yang cantik. Perhatikanlah burung-burung di udara yang tidak bekerja tapi Tuhan beri makan. Apalagi kita, jemaat GKPS Cililitan, pasti Tuhan jaga, Tuhan pelihara. Perhatikanlah bunga bakung di ladang, Tuhan hiasi tanpa bekerja. Apalagi kita orang percaya, Tuhan pelihara, Tuhan cukupkan. Perhatikan burung-burung di udara, Tuhan beri makan tanpa bekerja. Apalagi kita kesayangannya, Tuhan pelihara, Tuhan sediakan. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Perhatikanlah bunga bakung di ladang, Tuhan hiasi tanpa bekerja. Apalagi kita orang percaya, Tuhan pelihara, Tuhan cukupkan. Perhatikan burung-burung di udara, Tuhan beri makan tanpa bekerja. Apalagi kita kesayangannya, Tuhan pelihara, Tuhan sediakan. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Kau Tuhan lebih dari cukup. Kasih-Mu Tuhan. Kau Tuhan lebih dari Janji-Mu pasti terjadi. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat menangis, Tuhan dengar. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Tuhan memberkati kita semua. Salom ma hubanta ganupan. Sonai homa nasiam hasoman nami anggota kuria na mengikuti ibadah melalui live streaming. Parlobei hanami mangkatahon santabi, minta maaf hubanta alani kekurangnyamananta atene ibani gangguan-gangguan audio ibani panorang salpu, tapi lang mangkurangi pamujionta hubani Tuhan. Sonai homa nasiam hasoman nami na i rumah, alani adong gangguan audio nangkan, jadi tetap ma mandihuti kebaktianta tene. Ya. Sonari tangar hita ma lobei penegasan warta atau tingting na sihol sipamasaonta ibani minggu on i tongah-tongah ni kurianta GKPS Cililitan. Na parlobei, tetap do ihimbau hanami hubanta haganupan, halani kondisi virus corona on lape habis, lape salosei, ihimbau tetap mematuhi prokes, protokol kesehatan na nianjurhon ni pamarenta, 5M, janah tetap menjaga kesehatan, menghindari tempat-tempat keramaian anggo lang na perlu. Sonai homa aturan-aturan pamarentanta, halani ibaen do aturan dihindari untuk sampai Desember untuk berkunjung tempat-tempat wisata, sonai homa berkunjung ke rumah keluarga atau mulak tene. Jadi halani hita jemaat na patuh do hita, tetap ma ikuti hita haganupan peraturan-peraturan na dob ibaen pamarentanta. Tingting na parlobei, dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sada niombah naboru i tongah-tongah ni keluarga Bapak Basrogogoh Sumbayak, Inang boru Sinaga, bani ari Sabtu 11 Desember 2021. Sehat do niombah ai, sonai homa orang tuani. Alamat ni sidea BSD Tangerang. Tonggohon hita homa ase marbanggal niombah ai sesuai hubani harosuh ni Tuhan, sonai homa orang tuani margogoh sidea marbudu-budu pakon mamodahi niombah ai. Na paduahon, tingting na parlobei pakon na paduahon. Sihol marhajabuan do niombah ni kuria on, ai ma Desi Aromayanti Saragih. Niombah ni Bapak Jatesdam Saragih, Inang Rosminim boru Purba, pakon tunanganni, Doran Pandapotan Manik, niombah Bapak Karlen Manik Ondi, Inang Laksmi boru Saragih Ondi, hun kuria GKPS Getsemane Resort Raya Kota, ipamasa bani Jumat 17 Desember 2021 i GKPS Getsemane Resort Raya Kota, pukul 9 WIB. Sidea domma manjalo parpadanan bani ari Rabu 8 Desember 2021 i GKPS Getsemane Resort Raya Kota. Na patoluhon, tingting na parlobei, sihol marhajabuan do niombah ni kuria on, Roni Indra Parulian Purba, Purba Tambak, niombah ni Bapak Sahmen Purba Ondi, Inang Masna boru Maringga, pakon tunanganni Fetti Pera boru Sipayung, niombah ni Bapak Jimson Sipayung, Inang Rosemary boru Girsang, hun kuria GKPS Situri-turi Resort Sibangun Mariah, ipamasa bani hari Selasa 21 Desember 2021 i GKPS Simarnaga Mariah, pukul 9 WIB. Sidea domma manjalo parpadanan bani hari Sabtu 11 Desember 2021 i GKPS Situri-turi Resort Sibangun Mariah. Na paopathon, partonggoan pangapohon. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Sintua Jalpen Sipayung, ai ma Inang Sintua Onda Ros Sumbayak pakon keluarga, bani hari Minggu tanggal 19 Desember, pukul 11 WIB, setelah salosei ibadah Minggu, ibaen i lantai 2 GKPS Cililitan pakon melalui live streaming. Jadi boi do hita na sihol ijon mandihuti partonggoan pangapohon, baru nahan rumah pe ibaen do homa melalui live streaming tene. Na mangihut humbani seksi naposo. Kepada pemuda yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan dirinya melalui sekretaris jemaat dengan menghubungi kontak wakil sekretaris naposo, Mega Olobria Turnip, nomor handphone 0823 1210450. Jadi hubani nasiam niombah nami na maposo, anggo magati maribadah i jemaat ta on, ase mendaftarkan diri tene, ase terdaftar sebagai anggota kuria. Humbani seksi sekolah minggu, ipamasa do Natal sekolah minggu GKPS Cililitan, kelas besar remaja, bani ari Minggu tanggal 12 Desember 2021, pukul 16 WIB, lewat Zoom meeting. Tapi anggo na martugas, hun gereja do sidea martugas, tapi hita pakon niombahta mandihuti hun rumahta be. Berita duka. Domma marujung goluh Nyonya Hotma Parulian Siahaan, inang simatua ni Bapak Pulo Samosir, bani ari Sabtu 11 Desember 2021, usia 87 tahun, i Pane Tongah, Kabupaten Simalungun. Jadi sonai ma songon tugas-tugas ibanta ibani sadari on pakon ibani minggu-minggu on na sihol sihorjahononta ibani kuriatta i GKPS Cililitan. Andohar ma ipargogoi Tuhan hita haganupan mangkorjahon in, ai ma na sihol sihorjahononta ibani ari Minggu, ibani saminggu on. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na marianan i nagori atas, na ipuji, na isombah hanami marhitei goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tuhan, ibani panorang sadari on, malas tumang do uhurnami Bapa, mangahap do hanami hubani pangiring-iring panogu-nogumu bani pardalan ni goluhnami. Ibere Ham bannami panorang na madear, boi hanami riap martumpu, ai ma i rumah panombahannami on Tuhan, manombah Ham marhitei kebaktiannami ibani ari Minggu on. Sonai do homa Tuhan, ibani haganupan pardalan ni goluhnami na saminggu on, bahat tumang do Tuhan suka duka na ijalani hanami. Tapi halani Ham do tong mangkasomani hanami, boi Tuhan ilopusi hanami haganupan in, ibagas malas ni uhur sampe jumpah hanami ibani panorang sadari on. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani sadari on pe Tuhan domma beribadah hanami, domma mandoding hanami Tuhan marhite doding puji-pujian hu Bamu. Ai ma na pataridahkon Tuhan malas ni uhur nami ibani sadari on mamuji Ham. Halani hampok hanami Tuhan sonin ma banggal ni holong pakon idop ni uhurMu hubannami, boi hanami marhasadaan Tuhan ibani sadari on. Tarlobih Tuhan hanami anggota jemaat nami GKPS Cililitan, ibani na mamuji Ham, sonai homa age pe hasoman nami, na lang boi hanami riap ibani gereja on, sidea mangihuti ibadah hun rumah, tongtong ma Ham Bapa na masu-masu pargoluhan nami haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol hanami Tuhan manonggohon, ai ma orang tua nami na dob lansia, malas tumang uhur nami Bapa boi riap hanami bani sadari on, beribadah i tongah-tongah nami ijon sidea. Mangelek ma hanami hu Bamu Tuhan, ase Ham ma tongtong na mambere hubani sidea gogoh malas ni uhur, age pe Tuhan ibani hatuaon ni sidea, tongtong sidea Tuhan orot mangido gogoh hu Bamu, ase tongtong sidea Tuhan marmalas ni uhur ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani inang Naomi, sonai homa dakdanak na tading metek. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mamasu pargoluhan ni sidea. Ham ma Tuhan na mancukuphon Tuhan aha na porlu bani pargoluhan ni sidea bani pardalanan ni Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hu Bamu, hubani kondisi ni hanami anggota jemaat GKPS Cililitan. Ibani sataun on Tuhan sonin ma kondisi na hurang dear. Berdampak do ai Tuhan hubani perekonomian nami, hubani horja nami. Ibani panorang on pe Tuhan mangelek do hanami hu Bamu. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mancukuphon aha na porlu bani pargoluhan nami marsada-sada i tongah-tongah ni pargoluhan nami sonai homa i tongah-tongah ni keluarga nami. Ase marhite Tuhan horja nami. Ase in ma Tuhan baen Hamu dalan na baen mancukuphon aha na porlu ibani pargoluhan nami marsada-sada. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan anggota jemaat nami Bapa ibani na saminggu on na dob marulang tahun. Ibere Ham Tuhan ganjang ni umur hubani sidea. Malas uhur nami Tuhan, Ham ma tongtong mangkasomani sidea ibani ganjang ni umur sidea Tuhan, Ham ma tongtong na mambere malas ni uhur. Ase marhite in Tuhan tongtong sidea orot hu Bamu, manjalo pangindoan marhite na martonggo manjalo gogoh, ase ibani pardalanan sidea Tuhan, tongtong ma Ham marramotkon pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan, sonai homa hubani niombahan nami pemuda-pemudi na dong i jemaat nami i Cililitan on Tuhan. Ase Ham ma tongtong na marramoti sidea Tuhan ibani pargoluhan ni sidea. Ibani na marsikolah pe sidea Tuhan, Ham ma tongtong na mangurupi sidea, na mambere hikmat kepintaran, ase sidea Tuhan ringgas na marsikolah sonai homa manyelesaihon perkuliahanni. Sonai homa Tuhan niombahan nami na dob salosei sikolah, ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere kesabaran hubani sidea, ai ma na manorihi horja sidea Tuhan, ase marhite in Tuhan tongtong sidea mangindo gogoh, mangindo pangurupion hu Bamu, ase sesuai Tuhan aha na dob iparsikolahon sidea Tuhan, boi in homa mandapothon horja ija pe sidea manorihi. Tarlobih Tuhan, hubani niombahan nami na dob ibere Ham horja, tongtong ma Ham Tuhan masu-masu pargoluhan sidea Tuhan, ase baen Ham ma Tuhan aha na dob ihorjahon sidea jadi kemuliaan ibani goranMu malas ni uhur bani sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hu Bamu, hubani niombahan nami na maposo, ase sidea Tuhan na lape dong dapot hasoman. Ase Ham ma tongtong Tuhan na patuduhkon, ase boi sidea Tuhan dapotan jodoh sesuai hubani harosuh sidea Tuhan, sonai homa sesuai hubani harosuhMu. Tongtong sidea Tuhan ibani kesabaran Tuhan, ase ibani panorang na madear ibani malas ni uhur, boi jumpah sidea Tuhan, hasoman sidea Tuhan sehidup untuk semati. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami Bapa hubani haganupan program na adong i kuriaMu GKPS Cililitan. Ibani bulan-bulan Desember on Tuhan, bahat do program nami terlebih untuk perayaan-perayaan Natal. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mangurupi hanami haganupan, terlebih ma hubani panitia atau seksi-seksi na sihol mangkorjahon in. Ase marsada ni uhur hanami Tuhan mangkorjahon in on na patuduhkon malas ni uhur nami Tuhan, boi hanami mangahapkon perayaan Natal in Tuhan kehadiranMu i tongah-tongah ni pargoluhan nami, tarlobih i jemaat GKPS Cililitan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do ma hanami Tuhan hubani hanami haganupan pelayan-Mu majelis na dong i GKPS Cililitan on. Ase bere Ham bannami Tuhan tongtong ketaatan untuk melayani. Bere Ham bannami tongtong gogoh Tuhan, ase marhite pelayanan nami, mangkorhon malas ni uhur ma hubani haganupan anggota jemaat nami Tuhan. Taridah ma Tuhan kesaksian nami i tongah-tongah nami Tuhan i jemaat GKPS Cililitan marhite kesetiaan nami na melayani. Bere Ham hubannami hikmat, sonai homa bijak Tuhan ibani pelayanan nami. Tarlobih Tuhan, pasu-pasu Ham haganup pelayan-pelayan-Mu Tuhan na aktif Tuhan sonari ibani jemaat GKPS Cililitan. Ase marhite Tuhan pasu-pasu na iharapkon nami Tuhan humba-Mu, boi tongtong Tuhan pataridahkon malas ni uhur nami i tongah-tongah ni pelayanan nami, tarlobih i jemaat nami GKPS Cililitan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hu-Bamu, hubani haganupan anggota jemaat nami, na marhite pasu-pasu na dapot sidea Tuhan, ra sidea Tuhan mambere banggal ni uhur, sonai homa melalui janji iman i tongah-tongah ni kuria nami. Ase martambah-tambah ma Tuhan pasu-pasu bere Ham bani hanami haganupan anggota jemaat on, ase boi hanami Tuhan marsibere-bere sesuai banggal ni uhur nami Tuhan, ase i ma tongtong Tuhan mambaen boi haganupan mardalan kegiatan nami i tongah-tongah ni jemaat nami i GKPS Cililitan on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Bapa hubani hasoman nami, ai ma tinading ni Nyonya Hotma Paulina Siahaan. Na ija Tuhan na dob marujung goluh inang ai, ase Ham ma tongtong Tuhan na masu-masu, na mambere gogoh hubani haganupan keluarga tinadingni, ase marhite in pe Tuhan tongtong sidea boi mengucap syukur, age pe ibani na berduka sidea Tuhan, na pataridahkon Ham do tongtong na hadir i tongah-tongah ni duka ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hu-Bamu, ibani haganupan pelayan-pelayan pendeta Tuhan GKPS, na dong i pusat sonai homa na ija pe sidea na dob itempathon melayani Tuhan, ase bere Ham bani sidea gogoh pelayanan Tuhan, ase marhite pelayanan ni sidea i jemaat GKPS, na dong ija pe sidea marianan mangkorhon malas ni uhur, pataridahkon Tuhan, Ham do na margogoh ibani haganupan pargoluhan nami, marhite pelayanan-pelayanan, pataridahkon Tuhan, pabotohkon hubannami haganupan, marhite ambilan na ipadas ni sidea Tuhan, Ham do na berkuasa ibani haganupan pargulmiton ni goluh nami. Seng dong arti ni hagoluhan nami Tuhan anggo lang riap pakon Ham, ai ma na mandalani ari-ari ni goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panarongon pe Tuhan martonggo do hanami hubani negara nami. Tarlobih Tuhan hubani pemimpin-pemimpin ni negara nami on Tuhan, ibani kondisi-kondisi na terakhir on Tuhan, bahat na idah hanami kejadian-kejadian. Domma Tuhan ibagas na 2 tahun on ni marhite Covid, sonai homa bencana-bencana alam. Ase bere Ham tarlobih Tuhan hubani haganupan pemangku jabatan, ase boi sidea Tuhan mangkorja ibagas na dear margogoh sidea Tuhan, ase boi iahapkon haganupan rakyat in Tuhan, aha kehadiran ni sidea i tongah-tongah ni bangsa nami on. Tarlobih Tuhan Bapak Presiden nami Jokowi tong, ase Ham tongtong na mambere gogoh hikmat hubani ibani pelayananni sebagai